tere tulemast, kallid jäärad! Siin on teie 2020. aasta jaanuarikuu teise poole ülevaade. Niisiis, kallid jäärad, teile on siin soovitus hoida selge pea ja mitte kalduda sellistesse äärmustesse oma nii-öelda plaanide tegemisel, just negatiivsesse äärmusesse, ehk siis unistada võib, aga kui te unistate negatiivseid asju kogemata, ehk siis hirmud ja kõik sellised nii-öelda kahtlused, mis peas on, siis nende poole te just liigutegi kogemata või meelega. Need on siiski nii-öelda unistused ja planeerimised, kui te liiga negatiivselt planeerite. Isegi kui te ütlete positiivselt, aga peas pigem negatiivseks selle tõlgendate või ette ebaõnnestunuks või mis iganes selle taga seisab. Teie perspektiivid on tegelikult paigas ja suured. Te võiksite lähtuda pigem sellest, et nii kui nii kõik õnnestub ja ilma kahtlusteta oma eesmärkide poole minna. Jaanuarikuu teisel poolel teie nii-öelda silmapiir hakkab selginema, läheb lihtsamaks, läheb paremaks, ärge siis kohe hüppake pea ees nii-öelda kulutamise tulle, et ennast kohe premeerida või endale paremaks olukorda just nagu teha. Teie jaanuarikuu lõpp saab olema parem kui jaanuarikuu esimene pool. Esimene pool võib-olla tõi teile selliseid võltslootusi või valesid nii-öelda tegutsemissuundi. Jaanuarikuu teisel poolel te leiate oma õige tee, siis hoidke oma pea selge neid plaane ja asju tehes, olgu see siis tööalaselt või suhete osas, kaine mõistusega ja loogikaga tuleb lahendada asju ja siis on teil lootust välja astuda sellest võib-olla natukene surnud ringist, kus te olete olnud aasta alguses, võib-olla juba ka eelmise aasta lõpus. Väga palju olete te just nagu oma sõnade või mõtetega ka ise endale kutsunud, nagu ma juba alguses ütlesin, negatiivne soovimine läheb samamoodi täide kui positiivne, ehk siis kui te arvate, et te ütlete, et te tahate ühte või teist asja saavutada ja samas oma peas mõtlete, et nii kui nii läheb see nii või teisiti ja nii kui nii seda ei tule, nii kui nii midagi juhtub, siis uskuge mind, juhtub kohe kindlasti, ehk siis hoidke fookus pigem loogikal ja pikemal horisondil kui praegu lühiajalisi lõbustusi nautides. Praegu on eesmärk lihtsalt üks periood lõpule viia selleks, et saaks uut alustada ja selle edasi lükkamine võib pigem kahju kui kasu tuua. Võtke rahulikult ilma masendusse või siis
paigalseisu langemata. Praegu on just see koht, kus sa hakkavad selginema, selgeks saama täpselt mida ja kuhu te hakkate liikuma siis ülejäänud aasta. Ja kui võib-olla aasta alguses olid asjad pisut sellised ebakindlad või arusaamatud teie jaoks, siis nüüd hakkavad ilmnema teeotsad, niidiotsad ja märgid sellest, millist valikut siis teha oma nii-öelda edaspidistes plaanides ja liigutustes. Põhiline ongi, säilitage külm närv ja kaine mõistus ja hoidke oma keel hammaste taga. Aitäh ja olge hoitud!